rhyw fath o therapi ydi sgwennu i mi. Ond mae'r therapi'n codi yn ystod y sgwennu. Rhyw fath o drio atab cwestiynau sydd yn poeni rhywun. Ond yn y pen draw, mae rhywun yn trio creu drama sydd yn mynd i ddal cynulleidfa, sydd yn mynd i ddiddori cynulleidfa. Ond mae'r pethau pwysig sydd yn mynd i dy helpu di i ddal dy gynulleidfa yn codi o dy gefndir di, o dy is-ymwybod ti'n aml iawn. Os dwi'n gwybod bod yng nghefndir i yn Deiniolen, bod y chwarel, bod beth oedd yn digwydd yn Neiniolen pan o'n i'n hogyn fach wedi cael gafal gry arna i. A wedyn maen nhw yn neidio i fyny o'r is-ymwybod. A maen nhw'n troi fod yn ddelweddau pwysig.